witajcie na kanale O koleżanko. Dzisiaj wam pokażemy, jak zrobić slime. Tutaj już mamy takie klejone wybraliśmy, bo pudełeczko nam będzie potrzebne, żeby przechować slime. Oczywiście kleję, tutaj mam już i coś do mieszania. perwol, różowy też może być, a ze złotego nie wyjdzie. I jakieś takie brokat czy cekiny. A my już braliśmy klej dlatego, że przerwało nam się coś i wlewam następny. ja jeszcze wlewam. Dobra, Ale moja tak. zaczynam już drugi. Z przezroczystego kleju wam nic nie wyjdzie. Absolut będzie. Jedynie ciapa to. A myślę, że nikt nie chce ciapy, tylko slajma. I z niego się będzie dać co robimy. robić. Czekajcie, bo nie widać. O, dobra, tak. Z tego będzie się dać robić balony, tylko akurat my już słomek nie mamy. Się jeszcze nie chcę wycisnąć, a tobie? O, kropelka nam tylko leciała. Jeśli coś wyjdzie jeszcze. Dobra. A już jak coś to jeszcze dorobię. O, dobra, poleciała. Oczywiście, żeby całe z tego wziąć, chyba że nie chcę mieć takiego dużego, ja chcę mieć bardzo. Ja już biorę kolejny klej. No to się jeszcze kleję. A tam te resztki. Ja dużego. Na języku jej zostało klej. Przepraszam, ono na które pójdzie. Się wytrzeć. To było nie do pojęcia, więc muszę tak wycisnąć, bo mi nie są to klej został na języku. No. I musiałam koszulką się wytrzeć, bo Ja nie tak chciałam miałam papier. wczoraj. Tak, wczoraj, bo też wczoraj robiliśmy slime, ale nie nagraliśmy i mi się cały popsuł. Więc tak, to I wygląda. pudełeczko musi być najważniejsze, bo to wam wyschnie. To wygląda tak. Czekajcie. O tak właśnie to wygląda. I my tak właśnie sobie zawsze spędzamy czas. Bo slime robienie to jest nasza pasja. Co nie mowa? To leję. Ja też to leję. Który już lejesz? Ty? Ty trzeci. Zobaczę, czy inne jeszcze coś tam jakieś zostało z nich coś. Ja mogę mieć takiego dużego slajma, wystarczy mi. O, akurat mi się to stworzyło. To tu położę. O, jakoś się ciśnie. Dobra, ja już nie mam. To teraz wymieszamy Poczekaj, sam ja. Dobra. Dobra, już zaraz teraz. A, to już będę mieszać. Mieszamy ten sam klej. Duży będzie slime. Jak już wymieszamy ten, już wystarczy, to teraz dajemy tego brokatu. Pierwsza. Szybuj trochę. My po trochę, bo nie chcemy mieć za błyszczącego slajma. No na razie tyle, za chwilę dołożymy. I mi też możesz tyle wsypać. Bo jest go mało. No, tyle. Dobra. I tak mieszamy sobie. Jest taki trochę brokatowy. O, Tylko ona ma fajnie. więcej, to ja trochę z tej zakrętki wezmę. Nie wiem, czy się wysypie. Sypało się z tej zakrętki trochę jeszcze. O, jak to ładnie, fajnie wszystko. Tak to wygląda. Nie wiem, czy O widzicie. tak, takie co nie widzicie tego brokatu. Ale wy możecie dać brokat, bo mamy takie... Bogato trochę jeszcze chcę dodać? Tak, ja też dodać. Dobra. My akurat mamy takie cekiny, a nie brokaty. My uwielbiamy brokaty, ale takie skinki, to jest fajne, takie do Nie już slime'ów. sam wychodzi, już się tak fajnie ciągnie. Też. I musi być taka konsystencja, taka... Dobra, czekaj, ja już naleję perwolu. My już lejemy perwolu. O, tak to wygląda. A moje, a jej wygląda to... O tak. Sobie, jeszcze tak chwilę pomieszaj. Chwilę pomieszamy i dajemy perwolu. Dobra, już może być. To wlewajmy. Nakrętka upadła od tego brokatu. I mało brokat, znaczy mało perwolu, bo wam się wszystko popsuje. Mi dali, o, już wychodzi. O, robisz się. Fajnie. Zobaczcie, jak już mi wychodzi, jak już Też. się miesza.
konsystencję. Dobra, czyli ja jeszcze dodam trochę brokatu, nie brokatu, tylko perwolu. Nie, wychodzi mi. Wychodzi. Trzeba wymieszać O, mi już się tak odrywa, widzicie, jak już się... Musi już stać tak samo. O, taka jest konsystencja tego slajma. O, mi się już tak oderwał, widzicie? Tylko się jeszcze klei, to wiadomo. Ja już nie dodaję brokatu, znaczy perwolu. Się cały czas mylę. Mogę trochę brokatu sobie dodać? Tak, ja też tak. Jest taki trochę brokatowy ten slime. O, zobaczcie, jak mi się już ładnie ciągnie, jak mi się w kuleczkę Tak, bo jeszcze zawinął. muszę dodać, może jeszcze trochę. To nic nie wyszło. Mi się jeszcze trochę. Mi zobaczcie. O, mi już się ładnie odrywa od wszystkiego. Mi się na razie nic nie zrobiło. Czy zrobiło się, ale bardzo cię... O, ja już mam prawie pudełeczko czyściutkie. Widzicie? Ja robię dalej, mieszam. Może nie jest za duży ten slime, ale jest. O, patrzcie, o, mi się już tu... Już całe pudełko wyczyściłam tym slime'em, prawie całe pudełko. O, zobaczcie, jakie czyste jest Zbierać. pudełko. Co to mi wczekliło? Jeszcze muszę trochę to uzbierać. Muszę tego perwolu pudełka. dać. No to muszę perwolu. Dużo perwolu, bo ja dałam się tu dużo. O, mi już wyszedł. To może nie jest to dużo, ale tylko potem się nie będzie rozciągał. Bardzo teraz, jak jest taka konsystencja, to bardzo się trudno to miesza. Ja muszę jeszcze wymieszać. Przepraszam, że tak mieszam, ale bardzo mi jest tak łatwiej. Ja muszę jeszcze dodać chyba perwolu, bo naprawdę się klei do rąk ten slime. Trzeba to się klei. Tak. Mi się naprawdę klei do rąk. Nie wiem, o co chodzi. Się bardzo klei. Powiem. No, patrzcie. Klei się. Co mam teraz zrobić? Bo ja nie wiem, czy teraz wyciągnąć. Nie. Mi się jeszcze... Dodaj perwolu. Mi się jeszcze, kurde, klei. Mi się trochę klei. Dobra. Bo muszę... Nie, no za dużo. O, patrzcie jaki. Ja już mam, ale się bardzo klei. Nie wiem dlaczego, a już robiliśmy tego slime i się w ogóle nie kleił. O, mi to już fajnie się robi. Ojej, już znowu wychodzi. Ja nie wiem, czy Będzie teraz klei, tego, bo on się naprawdę klei. Nie wiem, czy go już wymieszać w rękach, czy nie. Ja już go chyba wymieszam. Muszę miskę. Biorę do rąk. Na razie tyle wymieszam. Odkleja się, widzicie? Klei się do mnie, niepotrzebnie go brałam do rąk. Tylko stracę go. Trochę dać. A jak ci się klei? Patrzcie. Jak mi się klei do rąk. Nie wiem zupełnie dlaczego. Miski wziąć, dawaj mi... Pomóż może. Sorka. Niepotrzebnie to brałam do rąk. Ja też. To jakoś klej mogłam to jeszcze mieszać i dać perwolu, bo nic mi nie wyszło teraz. Nie wiem dlaczego. Są takie... Tyle chyba muszę go stracić. Wyklejować. Daj mi trochę tu perwolu do rąk. Daj mi trochę perwolu do rąk. Dobra. O, i już się nie klei, patrzcie. Wystarczyło perwolu dodać. O, już się ściąga. Widzicie, tylko perwolu trzeba było dodać. Jeszcze tak tu wezmę z tym. Daj jeszcze mi trochę perwolu. Nie mogę, Ada. Zrobiłaś sorka, że tak długo to nagrywamy, ale są problemy. No. Ale mi się już ładnie odrywa. O, ładnie mi się odrywa. Weźmy trochę daj perpol na tę nałówkę. Chwila. Daj mi trochę. Chwilę. Mi już się odkleja. Ładnie mi się odkleja. A mi się przykleja. To jest tak na razie, on się wcale nie rozrywa, tylko jest na razie. Dobra, To nie siada, nie wyszło. na chwilę przejdziemy i pójdziemy sobie umyć ręce. Ja nie idę umyć.
Dobra, to ja tylko idę myć ręce z tego i zacznę dawać perwolu. To odchodzi już od rąk. Na chwilkę mnie nie będzie. Teraz ma to zrobiła. Ja już wyrzuciłaś tą zakrętę. Kurczę, jak to wolno w rąkach wieszać. O, fajnie, fajnie już idzie. Kochani, już jestem. Tak, to się klei, ja nie idę Dodać rąką myć. perwolu? No, daj mi trochę. Muszę jej dać, Nie tak szybko! Już! muszę dać perwolu, żeby jej się to odkleiło. O, już. Ja teraz też tu mam Za dużo mi trochę. popadałaś. No. Nie wiem, się na tym śmieć. I mieszam sobie. Znowu z tym perwolem już. Znowu się cała kleje. Ale to A ja się już odklejam. Nie wiem, po co myłaś ręce. mój jest już slime, tylko nie chcę się tego pozbierać. Nie wiem dlaczego teraz się nie chcę pozbierać. Tylko, że na razie mieszałaś to w rękach i to jest takie... Już. Już się odkleja, to mogę wziąć to do rąk. Albo i nie. Ona wiedziała, że trzeba trochę perwolu dodać, ja to zakrętę wsadzę. Ja to, Parada. muszę dać perwolu, powiem wam, że ja się całkowicie w tej pracy ze slime'ami pomieszałam. Nie wiem dlaczego tak mi się jakoś, ja może się tak stresuję nad tym slime'em, że mi nie wyjdzie, bo naprawdę wcześniej się bałam, że mi ten slime nie wyjdzie. I może dlatego teraz tak mam. Bardzo mi to od rąk, nie chce to się odkleić. Ale będzie normalny slime, więc możecie tego przepisu udać, tylko że musicie od razu dać dużo perwolu albo nie brać tego do rąk. O, odkleiło się. Jeszcze na razie sobie tu położę. Dobra, to więc wygląda tak, rozciąga się, widzicie,